Cè' kemmet, Man. Assalamualaikum. Salam, Cong. Ada pesan apa? Ada, Cong. Mau pulang sekolah, Bang? Ada, Cong, Mas, bila sambil. Kau mau pindah kanan apa, Nana? Iya, lah. Nah, kan nyetir ya? Yut. Apa, Kak? Apa, Kak? Manggil ibu, nah. Apa saya bilang ini, Kak? Apa tengko deh? Amin apa, Kak? Makin nggak tahu juga nang gelebun, yo. Sing nganti lagi bilang nang gelebun, Kak. Mending lagi ngaji, makin nang gelebun, tak kira lagi orèng. Balik ke. Makin nang kaki anak nang tani, mending kan bagus, harga di orèng. Boleh ke, Pak, itu? Boleh. Kata pebel ya. Musiri. Pak. Maaf, Cong. Kita boleh orèng, Pak. Ini, Pak. Ini sini, Bang. Sini, Pak. Ayo, anu, udah, itu mau sungai. Ku, saya suruh, Pak. Buat ambu siri, jangan. Tere, Pak. Tampil, kok, Pak. Cong, ayo nongol tangan, ayo. Enjâ', Kak, enjâ', Kak. Bening kok. Siapa? Oh, anaknya Agri ya? Iya. Ya, rè. Kamu sini, sini, kon. Ada apa? Oh, Kak, gitu. Beli di rumah anaknya Agri. Ayo, beleran dah, ya. Ya, terus? Itu apa nih, Bos, bunyi arian deh, neng geleng. Apa ya, Pak? Loh. Sini kan, Pak, ya? Iya, lah, beli, nih. Pak, mulai, Pak. Mulai kada, Pak. Langsung, ingat, ya? Ayo. Loran ya, Cong, ya? Iya, Pak. Ayo, beli, ya. Apa bingkos kuning? Apa ya, beli, Mbak? Aku disuruh, tepan koju-koju, ya. Kanan bagus garbus. Ya, yang bingko, ya, every bingko segini.